Hei, Olli on siin ja Steven ka ning mõni aeg tagasi ostsime omale sellise mersu, tegin ta korda ja täna lähme sellega Saksamaale. Kõigepealt enne aga lähme sõidame Tartust läbi, võtame peale Rasmuse. Rasmus muidugi ei tea, et Steven tuleb, nii et peidame Steveni kuskile veel vahepeal ära ja siis lähme võtame Rasmuse, leiame Steveni ja võtame suuna Saksamaale Nürburgringi poole. Nii et jaa, näeme peale introt, kui meie juba sõidame. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Lugedas, me kihutame. Välja. Me sõidame praegu siis Tartu poole oma mersuga, mille ma ostsin odavalt. Tegin natukene korda, vahetsin roolilätid, tegin kerge hoolduse, üks rattalaager, uued rehvid ka. Ja, või mitte uued, kasutatud, aga heas korras. Kihutame Tartu poole. Nüüd plaan on siis järgmine, et ma lähen viskan Steveni kuskile Tartu külje alla maha. Lähen võtan Rasmuse peale. Ui! Mingi suur auto siin tuleb. Ja ta väga ei nagu enne järgi ka. Ja. Et lähen võtan Rasmuse peale. Rasmus ei ole ikka veel seda autot näinud. Ma küll muidugi väsimusest lobisesin välja, et tegu on mersuga, aga ta ei tea, mis mersu ja mis seisus see on ja nii edasi. Nii et lähme võtame, viskame Steveni maha, lähme võtame Rasmuse peale ja siis Steven valmistas siin eile õhtul ilusti sildi, et nagu hääletaks, et Nürburgringile Saksamaale tahab saada. Ja siis me teeskleme, et oi näe, vaata, seal on mingisugune vana, kes tahab minna täpselt sinna, kuhu meie lähme, nii et... Selle silti näete siis, kui nagu happening toimub. Yeah. Ja loodame, et Rasmus ei solvu või mida iganes. Ja loodame, et ma Stevenist mööda sõidan, muidu päris jama. Võiks ju poole savastada, et oi. Jah, aga jaa. Let's go and drive towards Tartu ja let's get this show on the road. Gangster. Okei, ma olen Tartus. Steveni viskasime kuskil lõunakast natukene edasi paremale. Seal on mingisugune Kostiinitsa ja sealt veel natukene edasi Steveni viskasime sinna. Ja nüüd tahaks minna Rasmusele järgi, aga probleem on selles, et täna on mingisugune ilge padukas. Ja Riia tänaval, mis on nagu main tänav, seal on see mingi ülesõit, rong sõidab üle, on. Sealt alt on kõik uputatud, nii et isegi maastureid ja asju saadetakse tagasi. Nii et ma siis üritan orienteeruda ennast siin Tartu linnas kuidagi Rasmuse juurde, sest et ma ei ole kohalik, ma ei oska. Vaatame, tulin kuskilt siit Vaksalist, ma ei hakka muidugi ütlema, kus kohas Rasmus elab, aga jah. Vaatame, kuidas me hakkama saame ja üritame Rasmuse peale saada. Näitame Rasmusele ka autot ja proovime jõuda poole täna õhtuks. No. Ma ei teadnud, et Vanemuini siin on ma millega pärast arvus, et see on otse kesklinnas, aga siin raudteejaama lähedal. See lihtsalt näitab, kui vähe ma Tartut tean ja kui mitte kohalik ma olen, nii et jah. Okei, me hakkame siia Rasmuse juurde jõudma. Ma ei tea, kas ta on kuskil siin kandis, kas ta on juba väljas, kas me saame ta reactionit kohe filmida, aga vaatame kohe keerame siit talle hoovi. Mul on vaja vetsus käia. I need to take a shit. Tundub, et ta ei ole siin. I have made it.
ma tulin sulle maja ette, nii et jah. Rasmus juba raudselt aknast vaatas, aga jah. Me peame minema lõunakas. Olema tilgund. Hello, Rasmus! Lähme koju tagasi. Ma teen kiiresti. Sa teed, et poodidesse ei lasta sisse või? Miks? Riin saadeti koju töölt, sest pood uputab, ta ei saa tööle minna. Lõunakas või? Ei, rebasi Riini. Oled valmis või? Okei. Too Rexit nuppu tuleb ka võetada. There she is. Sellega või? Ei. Juu. There she is. Juu. Ei, kui sa tahad, me võime sinu BMW-ga ka minna. Teeme Leedu soolduse või? By all means. Tšeki seda. Oh my god, see polegi Audi või? See pidi juba käsi täis olema asju. Jah, ma viskasin rehvid välja. Sa ütlesid. Meil oli see teema, et ma tean, et sinna tagasi las ratta söömine, siis ma algselt võtsin nagu 2 nagu semi-twitterit rehvi kaasa, aga me mõtlesime, et see ei ole nagu, see asi ei juhtu poole tunniga, et me saame nagu jooksvalt kontrollida, et siis ei hakka pagassiruumi raiskama. What we thinking? Uksed ei lase otlas. Uksed käivad päris hästi, jah? Pool nahk sisu, jah? Minu Epic on ka kaasas, jah? See lihtsalt, et me võtaks kopet. Jah, et siis sa saad oma telefoni siia panna. Võtsin ma leidsin viisi, kuidas teine doshoidja panna. Siin on muidu, jah? Jah. Mis ront see on? Ei ole nii hullu midagi. Või või? One. What's your emergency? Ma oletan, et seal mingi tekst ikka on. Ma oletan, et see Mersu disain, et päeval sa ei näe oma raadiot. CD-player meil ei tööta. Meil on pool elektrilised istmed. See on 211 või? See 211. Jah, mulle ei meeldi saata. Lähme tagasi. Rondik! Või see? Ei. Tubli suksu! Kliima töötab. Kaemehed töötavad. Miinus tagumine. 2.2 110 kilovatti. Diisel. Jah, ma arvasin, et see TDI on 2.2 110 kilovatti. Ei, ma arvasin, et ta on see 100 kilovattine või? 2.3 või? Ei, 2. 2.1 on ka? 2.1 105 kilovatti. Ma arvasin, et ta on see 105 kilovatti. Ei. Meil on, ma tean, et see on 110 kilovatti. Aga ma ei tea, kas see on 2.1 või 2.2. Anyway, jaa, me lähme nüüd lõunakasse ja siis seal jutustame edasi. Ja kui ei jutusta, siis me jutustame Valmieras või kuskil tee peal edasi. Nii et tšaukipau! No nii, lõunakas on käidud, natuke on sõidetud. Mis sa arvad sellist reisivahendist, mis meil täna on? Ma ei tea. Ma ütlesin sulle enne, lõunakast välja astusime, et ma otsisin Bemmi. What? Ei! Küll. Nürburgring. Me lähme sinna ju. Ei! Me lähme nüüd. Pean Steveni Peeru aisus olema Nürburgringini või? Kas te teete mulle nalja või? For sake. Scammed. I feel betrayed. Scammer gets scam, buddy. Ja see vend teadis enne mind, mis autoga me lähme. Yeah. Tegelikult on point... Well, it's time for me to leave. Tegelikult on point selles,
et kuule, see on päris nagu geniaalne mõte. Istugu sisse. Vabandust, kas teile mahu vaata peale? Ei mahu, pane uks kinni! Tegelikult on asi selles. Oota. Steven, võta see, mine seisa siia nurga peale ja tõsta peial püsti. Ta tuleb kaasa meiega? Jah. Nagu sinnani või? Jah. Tagasi ka. Kas see tähendab, et meil läheb odavamaks sõit või? See tähendab seda, et meil läheb odavamaks sõit. Punkt 1 on jah odavuse asi, eks ju. Punkt 2 on tegelikult see, et me teame, et sul ei tehtud mingit korralikku poissmeeste õhtut. Ja siis meil oli kurb meel ja siis me mõtlesime tükk aega... Yes, Poola prostituudid! Ei, me teeme viisakalt, me teame, et see alkohol ei joo. Mul läksid küljed krampi selle. Ma jään vanaks. Tere! Palun, vaata, me ei lähe kahekesi mida v***tuna. Tere! Ma napid mahtusin peale, proovisin hääletada. Kõige pikama veenikesse sinna taha istuma. Jah. Nii, sorry, kuulan teid. Et me teame, et sa ei joo. Nii et meie plaan on see, et kuna me lähme Saksamaale... Et peab saus utsitama? Ei. No, me ei tee seda ka. Et Dresdenis mingisugune mõnus väike õhtusöök meie kulul. Nürburgring on meie kulul. Peimimuuseum ilusti meie kulul. Ja siukene all in all lihtsalt good vibes. Muidugi mingid kulusid pead ka kandma. Obviously. Sest et me ei ole nii rikkad, aga siukene positive vibes ja tähistame natukene omakeskis sul... siin on keegi väga tükkideks sõidetud. Oh no. Et... Jõu ka muidu. Jõu, jah. jah, OG õika gäng Vaata. tagasi. Pole nagu mingi aastaid olnud. Igastahes jaa, meie järgmine peatus on Vinkalni Pilsmaja. See on meil 1,5 tunni kaugusel. Nii et näeme seal, no. Tšuke. Hold up. Tal pole lube ju. Jep. Nüüd me peame teda sõidutama nüüd terve tee või? Just täpselt. Kus need tikitreilereid sai? Yes. Näeme Vinkalnis. Olen lõppmata pikalt rännan mööda seda rannaliiva, loodes, et sa lõpuks mulle otsa vaatad. Näen sind, kui mitte kahtlemata, kui päike loojub, oled saadaval. Piltki ajaga jaatav, meeldib mängida, kui seal on tõsi taga, jusku otsiks miskit väga vaba kava. Nii kui otsa lõppema, hakkab õhtu tema tõttab mõttega, et paar silmi on lahkun kõhklema. Katkes kannatus, jalapinges lõhkeb. No nii, oleme Valmieras. Tšükene on meie sõiduseis. Vaata kinni. Igastahes me jõudsime siia Valmierasse meie usaldusväärse Mersuga. Tõstame siit asju pagassi ümber, et salongis oleks veidi rohkem ruumi. Ja noh, teate küll seda kohta, kes kauem vaadanud on. Siin on see Vinkalni Pilsmaja. Lähme sööme mõnusad tead pitsat. Ma ostsin tegelikult Tartust omale lisamikrofoni juurde ja üritame selle nüüd ära update'ida. Vaatame, kas me saame 2 mikriga siit edasi, et on natukene nagu parem, sest et kui me autos midagi räägime, siis peab mikker olema. Et jaa, pakime asjad ära. Orjad töötavad. Ja lähme võtame mõnusa pitsa ja siis kihutame edasi. Praegu on meil, ma kohe vaatan kella, 12:55 ja siis õhtul peaksime jõudma välja Suwalkisse Poolas, nii et hoia aga pealt ja kõigepealt lähme võtame süüa. Kaljad on tellitud. Uus mikrofon läheb, sest et see on tühi. Teised mikrid on siin.
ootame oma pitsasid. Nad ei tee seda kohalikku maja limonaadi enam, mis on big sad, aga Kalli töötab ka. Vot, nüüd ootame pitsasid. I am food blogger. Meil on kuumad toidud on kohal. Steven ei tea, mis teda ees ootab. Meie Rasmusiga juba teame, me käisime siin. Good stuff. Kalli on ka. See on muidugi maru kuum. Võib-olla ma ei söönud Pollot eelmine kord nüüd, kui ma vaatan seda pitsat, aga... Ma sõin kindlasti seda, mis ma tahtsin. Elu on seiklus. Mis asja? Ma sõin kindlasti seda teist pitsat, mis ma tahtsin, aga ma ei võtnud seda teist pitsat, ma võtsin seda pitsat. Mida iga? Head isu. Jälle Vinkalni Pilsmajas käidud söömas, kõhud on täis, meeled on head, vähemalt mul on. Jah, mul on meel hea. See uus mikker oli liiga tühi, ju oli seisnud seal poes veits aega. Igastahes tegeleme sellega natukene hiljem, viskame autos laadima. Mitte, et ma oleks võinud seda ennem teha, aga okei. Nüüd lähme tagasi autosse, vaatame, esialgne plaan oli teha ka Riias mingisugune pisikene peatus, aga samas Riia on siin niivõrd lähedal, et võib-olla, ma ei tea, paneme Suvalki sisse ja vaatame tee peal mõne bensuka, võib-olla paneme midagi muud sinna sisse. Igastahes sõit jätkub, kell on 14.02, 6 tunni pärast peaksime olema siis Suvalkis. Kui kõik hästi läheb, mis läheb. Nii et kohe näha, et mul on kamba kõige lühemad jalad. Ja, let's go! Let's get this bread! Või midagi. See töötab. Very good. Miski on lõppemas, kui teed ja mis ega süttib lõkkena. Näben nii haavatud. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Mäletan EM-is suve, kui sa pruukisid suud, et oled muutunud, kuid suutsid mind panna sööma neid sõnu sellest järgmisel kuul. Kas asjad ei muutugi kergemaks, kui ma neid eiran? Miks ajaga muutuvaid vanemaks, kui ma ei peidan? Olin loll, kuna üksi tegi pikki plaane, sest tänu täheks sain ainult pikki plaane. Vahet pole enam, mida ma teen. Peaasi see, et sulle viga ei teeks. Kõik mu kaardid on laua peal maas, peas ainult sina ja ma. Oskan vaid unistada, valus on tunnistada. Mu poolel teel, hõlmad lahti oodates, vastu haava voolates, valad kangest soolab veel. Mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Aga kui mul oli plaan suga minna, kui saans, sa kodusid taastemata. Kui ma uksed aga maas, kodusetult üritad taastada midagi, mis on haav. Vilnius Universitetas, Kauno fakultetas. No nii, mikri teed autosse, aga tegime väikse peatuse Riia Akropolis, siis kihutasime edasi, nüüd oleme teises linnas, nüüd me oleme Kaunase Akropolises, mis iganes, kuidas seda sõna kirjeldatakse. Uurime siin ringi, teeme väikse peatuse
ja siis kimame edasi. Hetkestatistika on see, et me oleme täna sõitnud 606 kilti, 4,8 liitrit 100-le ja auto on käinud 8 tundi 40 minutit, nii et rahulik tööpäev. Nüüd me oleme Kaunas, peaksime Suwałkisse jõudma, see on tunni kaugusel ja Suwałki on siis tund aega kohalikust ajast taga. Ehk siis põhimõtteliselt me jõuame Suwałkisse täpselt siis, kui me siit lahkume. Nii et teeme väikse pausi, Rasmus on ka, Steven on ka, ei visanud kedagi autost välja. Ja lähme käime siin, linn on elus, keskus on suur, käime siin ära ja paneme Suwałki poole ajama. Ta neid stoppis aina see. Menti niimoodi, vaata. Ment seisab sauaga kõrval. Vana filmib lihtsalt. Ei, ma lähen edasi. Poleks telost nina pisti tõstnud, meil oleks Menti kuradi, ma ei tea, mingi konvoi järelenud järgmine hetk. Filminud ka veel lihtsalt otsud väärad. Ja. No nii, jõudsime Suwałkisse, mikrofonid on autos, Rasmus on siin, Steveni peitsime peldikusse ära. See on meie korter for today. 2 voodid siin on lastenurk. Tšüke, ma ei tea, ma ei ole house reviewer, aga päris viisakas on. Huvitav on nagu see, et poole sisse sõites meid peeti kinni, aga ma ei pannud alguses tähele seda. Ja mina rahulikult filmisin, näitasin seda kaamerat veel auto aknast politseile näkku. Tšüke on mingi, ma ei tea, suur tuba või midagi. Ja siis Rasmus on nagu, et meid peatatakse, siis ma tõmbasin kähku paigale. Ma ei näinud seda sauakona, aga ma siin on rõdu ka. Ja tehti kontroll. Küsiti driver's license, viskasin talle selle ette. Küsiti passport. Ma hädaldasin ennast täis, sest et minu teada Euroopa riikides peab passport kaasas olema. Või majanduspiirkonnas siis. Ja siis ma ütlesin, I don't have passport. Ta ütles, ID-karta. Siis ma nagu, nice. Viskasin selle. Küsis pagassi lahti teha. Muidugi mul pagass käib ainult võtmest lahti. Siis ma nagu, et can I come out of the car? Ja lubas, vaatas korra pagassi, ütles, et okei, you go now, goodbye. Ja lasi meid minema. Aga ega kui me selle seisma poleks jäänud, seal oli mingisugune pool kilomeetrit. Näe, Steven, vets on ka okei. Et pool kilomeetrit hiljem oli mingisugune siis suur politseibrigaad, mingisugune kõik 3 kuradi Poola politseiautot olid nagu seal. Et fun. Nüüd me oleme oma apartmentis, läheme ostame süüa, kondame veits linna peal ringi ja siis homme on plaan sõita läbi Poola ja jõuda Saksamaale.
nüüd oleneb sellest, kui palju videomaterjali mul tuleb, siis võib-olla see on meie esimese päeva lõpp ja meie teine päev tuleb juba järgmisel päeval, järgmisel nädalal siis teie jaoks. Nii et kui sulle meeldis video, sa võid selle panna like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, sa võid subscribe'i siia kanalile, juhul kui sind huvitab, kuidas meil Saksas läheb või kui sulle meeldivad autod, sest et mul mõni on ja all kommentaariumis võid sa kirjutada pooberkurva. Juhul kui see video läheb edasi, siis vaatame edasi, ma ei oska midagi muud öelda. Muidu, kui sa kasutad Mototroni veebipoes, ostad omale mingisuguseid tööriistu või garaažitarbeid, kui sa kasutad sooduskoodi Uljan5, siis sa saad 5 eurot alla oma ostukorvilt, juhul kui sinu ostukorv ületab 55 eurot. Nii et kasuta ka seda ära, juhul kui sul on miskit tarvis ja kui sul midagi otseselt tarvis ei ole, sa võid ikka vaadata mototron.ee ja äkki on midagi järsku tarvis ja sa ei teadnudki. Vot, aga meie lähme nüüd kolame linna peal ringi. Steven juba vaikselt. I can't dips on this bed, I like this. Ok. Ja lähme käime poes, vaatame mida huvitavat siin su valkis on. Peaks juba nagu vaikselt minema, Rasmus, sinuga see võtmed või? Sest et kell on kohaliku aja järgi, ma ei tea, mis on kohalik aeg. 9:30, et 10 on poed lahti, et lähme käime väikse jalutuskäigu ja siis tuleme tuppana ja siis äkki saab 200 mikrit ka külge pookida lõpuks homsest. Siin vanasti oli Tesco, nüüd on, mul on Zoom, nüüd on mingi Carrefour. Siin all parklas mingi rahulik autode meet mingi Underglow'ga. Mis asi, sa said pildi, on ju? Sa said mingi okei pildi, on ju? Ma sain mingi pildi. No igaks üks paneme veel siia ülesse ka. Käisime poes ära, pood pandi minut tagasi kinni, kõik olid väga impatient, ostsime kotitäie stuffi ja nüüd, kui siin oli see Winkelni Pilsmaja, siis Poolas, Suwałki linnas, minu mäletamist mööda, muidugi ma mäletasin, et siin oli veel Tesco, aga Tesco müüs mingi 4 aastat tagasi maha oma sealt. Et siin Suwałki linnas, kus on nüüd siis see Carrefour, seal on mingisugune tankla ja äkki oli Circle K küljes, eks me lähme uurime. Minu arust oli Circle K küljes ikka, on chili pizza ja sealt sai nagu suhtkoht relatiivselt nagu odava hinnaga, suhtkoht relatiivselt suuri pitsasid. Mis olid suhtkoht relatiivselt väga hea maitsega. Chilipizza on siin näha. Ops, aga kaamera pealt arvatavasti ei ole. Aga kui me lähemale... See on seal, vaata need võt seal. Seal, täpselt seal. Lähme tõmbame ühe mõnus pitsa, siis on hea, saab magama minna. Juu, seakina. Seakina. See on see A1 või? 2. 3 ka. A3 ka kohe. Kas tuleb 4, tuleb passat. Lähme võtame pitsat ja siin on Orlen, seal on see Carrefour, Orlen, siin on Circle K, kütusinnad olid mingisugune 1,52, Audi A4, 1,52 kütusinnad ja lähme võtame chili pizza. Carrefouri tädi ütles, et kuni 11 on lahti, nii et usaldame teda, ega see kurat kaugel ka ei ole. Noh, pange pausile. Telkige PLN-ist üle. Miks see chili pizza näeb välja, nagu see oleks kinni juba? Sama. No, astume lähemale. No on kinni, siis on kinni. Jah. Siin oli mingi Maci D's kuskil, nii et meie maja kõrval. Meil maja kõrval. Jah. 22-ni. Sa näed mingil päeval. 23. See päev ei ole täna. Piatek sobota, jah, reedest pühapäevani on 11-ni. Siuke chili pizza, üli hea. Olen aastaid söönud seda. Nüüd siin on mingi Maci D's, ehk siis lähme võtame Maci kodu juurest. Aga hei!
kohalik kultuur, kohalik toit. Ja nii hea, meil on mingi kilomeetri tagasi jalutada, nii et jalutame kilomeetri koju ja siis vaatame edasi. Ja. No nii, kohalik toit on meil laua peal. Kohalik toit McDonald's. Jah. Kohalik McDonald's. Kohalik toit on laua peal, meil on Sweet Home Alabama ka sinna peal. Let us feast. Ja siis Birdly räägime edasi, kuna ma ei suuda oma suud kinni hoida. Anyway, nagu võib-olla juba näha on, siis me saime selle teise mikiga tööle. Jalg on surnud. Nagu kuulda on. Mis on teie takebackid tänasest reisist? Kus ma muidugi unustasin statistikast pilti teha. Ma pean dokumentide järgi minema, siis ma saan pildi teha tänasest statistikast. Mingi kärbes. Ja põhimõtteliselt mingisugune 700 kilti või nii sõitsime. Ma ei tea, ma rääkisin korra sellest Poola piiripatrullist, aga üks asi, mis meil veel juhtus, oli see, et me sõitsime kuskil, sõitsime Poola kiirteel ja korraks lõi auto peateate, et mootoris on õli veits liiga palju sees. Nii et fun, aga tõmbasime seisma ja see kustus ära. Rasmus guugeldas, et see on kas sensori viga või siis me panime mingi pool liitrit liiga palju õli sisse. Et on mingisugune suht levinud viga ja rohkem ei tuld. Kes täpsemalt see mee on? Kes seda õli nagu liiga palju panid? Ma arvan, et mina ja Gerda. Tore, et sa täpsustasid. Jaa. Aga noh, it's what it's. Mina arvan, et Steven on süüd. Igastahes, kuidas oli Mersu? 2 asja. Nii. Ükskõik kus või millal või keegi mulle seda ütleb, siis alati on Jaan. Kui Jaan ütleb, et tuled on paremad kui mõnel teisel autol, siis need tuled ei näita. Ja kui Jaan ütleb, et kerge vibra on, siis valmistu selleks, et kuna me sõitsime 9 tundi, siis pea 10 tundi, isegi võib-olla isegi üle 10 tunni, siis sa istud vibraatori otsas nagu terve sõidu. Kuni 90 on okei. Ei. Juhi kohal on kuni 90 okei. Ei. Ma saan aru, sul tuleb 160-st hästi õrn vibra sisse. Võib-olla kuidagi, ma ütlesin 160 juures kaob ära. Ma räägin sulle, et ma saaks aru, kui sul tuleks. Okei. Siis ma ütleksin, et minu autol on kerge vibra sees. Sest minu auto tuleb 160 juurest hästi õrn vibra sisse. Et sa pead oskama seda tunda, et sa tunneksid seda. Aga see sinu kerge vibra on ja siis kuradi sott 10 peal. Steven, kuidas sulle peeldis Persu? Siuke kokkuhoiditud tunne on, nagu see tooli asendis. Täpsustuseks, me panime selle ainult 2-meetrise klemmi taha istmel istuma. Ja nagu minu selja taha ta ei mahuks naguni, ma ei tea, mis saab siis, kui mina roolis olen. Ja siis Steven ilmselt teisele poole istuma. Õnneks ma olen küll fätt, aga mul ei ole jalgu, nii et ma istun hästi lähedal kõigele. Aga jõuab Saksa, jõuab tagasi. Absolut. Kuidagi ikka, kas meil suga või? Aga see oli küsimus või? Jaa. Ma ei tea. Tagasi saaks ikka jõuda. Kuidagi ikka tagasi jõuab. Jah. Ja, kui sa tahad näha, kuidas meil läheb, siis kindlasti subscribe, kui sa seda teinud ei ole. Ja viska like, kui sulle meeldib see. Meie nüüd puhkame mingi pool tundi ja siis lähme just magama. Ja siis homme suure uhhaaga jälle. Suure uhhaaga. Urraa. Uhhaa supp. Suure uhhaaga. Ma ei tea, suure hurraaga. Mis see sõna on? Suure sõnamänguga. Jah. Paneme edasi ja all kommentaariumis Bober kurva. Ja ma arvan, et siit tuleb ainult üks videona. Näeme siis järgmisel nädalal, no. Ei. Magada tahaks. Ja Rasmus ei sõitnudki veel. Sõitsin, terve tee sõitsin kaasa. Sina juhtisid lihtsalt. Sa ei lasknud mind rooli. Isekas.